Je l'aime bien mon petit Kangoo, mais ce qui est chiant c'est que le capot il a un peu fait la guerre. Du coup pour le refermer, tu es toujours obligé de lui mettre des chassés comme ça. Mais bon, après il s'ouvre plus, c'est l'avantage. Oh, demain je vais essayer de lui trouver un petit capot à la casse, bleu chiotte comme ça mais pas terni. Faut que ça biche quand même, l'image c'est important. J'ai sorti le survêt Umbro, faut pas blaguer avec ça. Oh putain, il fait un bruit de Range Rover le truc. Je crois que j'ai pété l'échappement mon cousin. Bon, le voyant airbag, tu t'inquiètes pas, c'est parce qu'il respire comme un poisson dans l'eau, l'airbag, il a des branchies carrément. Bon là, tu t'inquiètes pas, le câble d'accélérateur, il vient de péter. Donc là, je suis en 5e à l'embrayage. Tu vois, il est en train de vibrer sa mère. Mais je vais aller sur le bas-côté, je vais la rafistoler avec mes dents, le câble, t'inquiète pas mon cousin. Putain, le dépanneur de l'auto, t'es en vacances, puis tombe en panne quoi. C'est beau ça. T'inquiète, j'ai trouvé un mètre au bord de la route. Je l'ai arraché, j'ai fait un nœud. Comme ça, le câble, il tient donc mes fers. Allez, c'est reparti. Putain, mon cousin, l'accélérateur, il est encore plus fluide qu'à l'origine. Sortie de concession Renault, guette comment je les fume, là. Oh là là. Bon, faut que je répare l'autoradio maintenant parce qu'on s'emmerde là-dedans, là. C'est bon, on peut dégager le mètre. Ah, on va faire une belle réparation définitive, quand même. Hein. Riesland, c'est la base, il n'y a que ça de vrai. Ça sautera plus jamais.